Зэшъхьэгъусэхэу Хьаткъо Вуралрэ Сейхьанрэ Тыркуем къыщыхъугъэх. Оцӏыкӏуфэхэ адыгэм пэмыкӏ цӏыф лъэпкъ мэхъуми ашӏагъэп. Сыда пӏомэ якъоджэдэсхэри, янэ-ятэхэри, ныжъ-тыжъхэри зэрэгущыӏэщтыгъэр адыгабз. Ау еджапӏэм зычӏахьэхэм, адыгэм пэмыкӏ лъэпкъхэри хэгъэгум зэрисыр къагурыӏуагъ. Еджапӏэм мыст узэрихьэу егъэджакӏор классым къехьэ, уфэтэджы, етӏанэ усэ горэ щыӏ, ар къэоӏо. Къежьапӏэри сытырку ӏо къежьэ. Сытырку, сыбзый, сыдэгъу, мор сэлъытэ, мыр сэлъытэ, адрэ къыӏохэрэр зэкӏэ дэгъух. Ахэмэ зэкӏэми ясэдэгъаштэ, ау сытырку зеӏом, хьау сӏоу сэ сытыркоп. Унэгъуа, тиунагъокӏи зыгорэми зыгорэ къытигъэшӏагъэп. Тызэрэщыӏэу тыадыг, адыгабзэ тэшӏэ, пэмыкӏ лъэпкъ щыӏэми тшӏэщтыгъэп. Былыми, хьэкӏэ-къуакӏи, бзыуи, чъыги зэщымыщэу къызэригъэшӏыгъэм фэдэу бзэ зэфэшъхьафхэри Тхьэм къыгъэхъугъ. Ау фашистыгу зиӏэу дунаим тетыр макӏэп. Мыхэмэ тыркуи адыги ахэтын ылъэкӏыщт. Диным ыцӏэкӏэ ахэм лъэпкъхэр зэфагъэблых, ялъэпкъ шэнхэр ахагъэзы. Тырку фашистмэ къырагъэжьагъэ тэ тыадыгэхэр ежь ялъэпкъэгъоу ӏоу ялъытэу тэтихэр ягъэпцӏагъэу митингир ягъэпсызы тэ тикъуаджэкӏэ къырагъэжьагъ. Мэсджытым кӏохи, бэрэчэшхо мафэм джума намаз яӏорба, джай кӏохи, ай къынэуж яхэмыти зыгори щымыӏэу зэкӏэ зэрэгъуи акӏэ къырагъажьизы, хасэм яди блэкӏы а гъогур. Япэ тэ тихасэм акӏох, Адыгэ Хасэм ерагъукӏэ ягъэпсыгъэ, ипщырапкӏэ ягъэпсыгъэ хасэм макӏох, зыгорэм лӏыхъужъныгъэ зэригъэхьагъэм фэдэу илъэс тӏокӏ къынэуж пэм зыгорэм фиӏуатэ зэхэсхыжьыгъэр, ипэрапкӏэ сэ сешъутырыгъ. Догъокӏагъа аба апщэр изыутыгъэр сэры догъокӏагъа ӏо лӏыхъужъныгъэ зэрихьагъэм фэдэ адыгэ иблагъэ ӏялэм феӏуатэ. Ари сишъхьэгъусэ ишнахъ зыфиӏотагъэр. Джащтэ джа хасэр рауты. Гъэшӏэгъоныр адыгэ сабыймэ амышӏэрэр тырку сабыймэ ашӏэу къычӏэкӏыгъ. Илъэсишъэм ехъукӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ щыӏэгъэ заом илъэужэу къэралыгъо хабзэм ыгъэбылъыщтыгъэр ахэмэ къычӏагъэщыгъ. Черкес arabayı çekemez, çorbayı içemez. Къытефэрэр мыст. Адыгэ кум рищышъущтэп, ихьашъущтэп, хьантхъупс чорбэ, суп, ар ешъошъущтэп. Яӏоти усэ горэ къытфаӏотэщтыгъ. Урамым тызэрэгъоити, ащтэ псалъэ зэрэтыти, адыим тызэзэожьыщтыгъ. Джаущтэу сабыйхэр лъэпкъ зэпэуцун ӏофэу бэшӏагъэу щыӏагъэмэ афэмыхъоу ахэхьагъэх. Шъо шъумыжыкъ, хьантхъупс шъуешъу аӏозэ, тырку кӏэлэцӏыкӏумэ къараӏощтыгъ. Тэ тымыжыкъэп, хьантхъупси тешъорэп, шъоры ешъорэр араӏожьыти, зэзэожьыщтыгъэх. Синэнэжъ Адыгабзэм зэрэфэгуӏэщтыгъэр ары къэсӏощтыр. Тэ зэш-зэшыпхъублы тэхъу. Адыгабзэ мэгущыӏэ яплӏэнэрэр. Тикъуаджэ гъэмафэ зыхъукӏэ адрэ пхъорэлъфхэрэ сыдрэ къэкӏох. Тыркубзэ къыдэгущыӏэх, тыркубзэ зэдэгущыӏэхэ мэджэгух пчыхьашъхьэ нэсфэ. Зы пчыхьашъхьэ горэм унэм къихьажьыгъ сшыпхъу цӏыкӏу. Синэнэ адыгабзэ дэгущыӏэ, ай тыркубзэ къыпэгущыӏэжьы. Сыд хъурэ ыӏуагъ, сыд хъурэ? Сипшъэшъэ цӏыкӏу ягъэунэхъури, еӏозы регъэтӏысхьэ. Тыркубзэ мы унэм къихьащтэп еӏо. Джащтэ къытфэгуӏэщтыгъ синэнэжъ. Тыдэ къырихра цӏыфым зэрымысыгъэу, егъашӏи ымылъэгъугъэ ичӏыгужъ шӏу ылъэгъунэу? Хьаткъо Вурал къызхэкӏыгъэ лӏакъор Кавказ щыпсэоу зыщэтым якъуаджэ зыдэщысыгъэ чӏыпӏэхэр зэригъэлъэгъунэу Адыгеем ар къэкӏуагъ. Къушъхьэ шхъонтӏэ дахэхэр ыпашъхьэ къызеуцом апэ ыгу зэхэхьагъ, ау ари текӏи гушӏуагъом зэлъиштагъ. Джаущтэу зафэмыгъэплъэкӏэу ятэ пӏашъэхэр зыщыпсэущтыгъэ чӏыпӏэ дахэхэр Вуралрэ Сейхьанрэ къакӏухьагъэх. Адыгэ мэзмэ якӏым-сыми хэдэӏуагъэх. къушъхьэ псыхъомэ яжъот макъи зэхахыгъ. Хьаджэмыкъо хьаблэм тыкъикӏыгъэу къытфаӏотэщтыгъ. Етӏанэ сыеджэ къэси Хьаджэмыкъо хьаблэр Кӏэмгуемэ якъуаджэу зэзгъэшӏагъ. Кӏэмгуепщым икъуаджэу зэзгъэшӏагъ. Ащыгъум сӏуагъэ, ар тэ тихьаблэп, тэ тыкъикӏыгъ. Джы нэнэжъ тэтэжъмэ бащэ къамыӏотагъэр джары тхьамыкӏагъоу къэсӏуагъэба. Тхьамыкӏагъор джары бащэ ащыгъум сӏуагъ, мырэп тэ хьаблэ шъыпкъэр, тэдэ щыӏ. Улъыхъо къэси огъоты. Тхьам егъэпсэух мы тхэку щыпсэухэрэм тибзи еджакӏэр зэкӏэ къэзыухъумагъэхэр ащтэу сэлъытэ сэ. А тхылъхэр къэдгъоты къэси игъорыгъо игъорыгъо зэзгъэшӏагъ. Картхэри сытхэри гъэрекӏо къызэкӏом зэкӏэ слъыхъуи къэзгъотыгъ, тибысымхэми къытфаӏотагъ. Етӏанэ Зэ тищагъ. Хьатыкъохьаблэ лъэныкъо джы жьыпкъакӏэ яцӏэхэр къэсӏожь Дагъыстан кая сыд зыгорэхэр яӏох. Акӏэ пэблагъэ кукӏэ тищи, бжапэм зыдищэягъ, мыкӏэ къежьэ ыӏуагъ. Ае нахьыпэ зы нэӏуасэ горэ тыфэхъугъэти, а карткэ копи горэ къыситызэ Хьаткъохэр мокӏэ щыпсэущтыгъэх зеӏом, акӏэ къедгъажьи, тылъыхъунэ тежьагъ. Шъузыщагъэр хэт? Тызыщагъэр Хьэпае Арамбый. Тибысыми арыгъэ, тинахьыжъэу лъапӏэу тэлъытэ. Ай тищагъ, сишъхьэгъусэрэ сэррэ тищагъ, ай ку дэгъу дэдэ къуаджэм ипшъэ дэдэ тыдэкӏошъугъэп, етӏанэ ку тыгъэӏылъи лъэсэ тыдэкӏыгъ, къытигъэлъэгъугъ. А Хьаткъо ыӏуагъ Арамбые. Къежьапӏэр мыкӏэ ыӏуагъ, модрэмкӏэ узыплъэкӏэ ыӏуагъ, Тубэ лъэныкъор ары. Айнэсэ ыӏуагъ, Хьаткъохэр щыпсэущтыгъэх ыӏуагъ. Стефан Валевский аӏоу графэу поляк горэ лӏэшӏэгъуитӏукӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ псэущтыгъэ. Ар Кавказ къызэкӏом, адыгэмэ ащыщхэм ашӏыщтыгъэ упражнениехэр ылъэгъугъэх ыкӏи кавказ йогэкӏэ яджагъ. Ащ ехьылӏагъэу тхылъи къыдигъэкӏыгъ. Ау йогэм изакъоп адыгэмэ псауныгъэр зэрагъэпытэщтыгъэр. Тэрэзэу зэрэшхэщтми мэхьанэшхо ратыщтыгъ ыкӏи фэӏэзагъэх. Пщэдыйрэ къэтэджырэр а екӏуалӏэу зы дэм иинагъэ фэдиз зыжэ дидзэщтыгъэу, шъоу, щэмытхъу, дэ, дэшхо. Ай зэхэпшыхьагъэу мэу а екӏуалӏэхэти бжьэмыщх зырыз зы дэм иинагъэ фэдиз зыӏуалъхьащтыгъэу. Тхьамафэм зы мафэ янэкӏыщтыгъ, шхалъэрэ кӏэтӏыйрэ сыдрэ зигъэпсэфыным фэшӏкӏэ зы мафэ, ари бэрэ чэзжъые мафэу, псы ешъощтыгъэхэу, хьалыгъу, лы, мы пкъышъолыр зыгъэпщыщт мысхэр ямышхыщтыгъэу, пкъым зигъэпсэфэу. Ар ащтэ зэхэсхыжьыгъ. Вуралрэ Сейхьанрэ къаӏуатэрэм уедэӏу зыхъукӏэ, адыгэ лъэпкъым идышъэ кӏэн зэрэзэбгырытэкъугъэр къыбгурэӏо. Хабзэри хэо-хэпкӏэу къэтэшӏэжьы, чӏэтынэгъэ лъэпкъ шэн-хабзэхэр къэтштэжьынэуи тылъыӏабэрэп. Сянэ рагъэблагъэ мыстымкӏэ сшъхьэгъусэ янэшым иунэ рагъэблагъэ мэулут еджэным пае. Рагъэблагъэ, мыхэри макӏох. Ахэмэ янахъыжъ дэдэхэба мы пӏалъэм къагъэтӏысы, щэсых. Етӏанэ зы ефэнды гори щыӏ, мыстэ иблагъэу, къырегъажьэ. Быслъымэнышхо хъужьыгъэхэу, етӏанэ къырегъажьэзы уаз ишӏэу. Яджанэхэр кӏакоу, яӏахэр ӏухыгъэхэр, емыкӏухэр зэкӏэ мор гунахь, мыр гунахь, мор емыкӏу, мыр емыкӏу, зэкӏэ къырегъажьэ, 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 къеӏуатэ. Етӏанэ къэзыӏуатэрэри ежьыр адыгэ, ефэндыр. Ари адыгэ. Етӏанэ мысым къекӏолӏэжьы. Къэкӏорэм ӏаплӏэ ешъущэкӏы, кӏожьырэм ӏаплӏэ ешъущэкӏы, хъулъфыгъэ имысэ унэм ешъогъэблагъэ, мыхэр екӏурэп, гунахь ӏо къырегъажьэ къынэуж, Гулгу мысли еплъы, Фердауси еплъы. Гулгули сэ сян. А Фердауси шъыпкъэ къеӏо мы ефэндым. Тызэрэцӏыкӏоу къедгъэжьагъэзи, къэкӏорэм ӏаплъэ етэщэкӏэ, кӏожьырэм унэм етэгъэблагъэ еӏо, екӏурэп еӏо, быслъымэныгъэм екӏурэп еӏо. Ащ нахьыбэрэ зыпарэми ӏаплӏ рамыщэкӏыжьынэу тыраубыти, шъхьадж ядэжь кӏожьыгъэх. Фирдаус нэсыжьыгъэ къодыеу кӏэлэ ныбжьыкӏэ заулэ ку горэм исэу къыӏухьагъ. Шъукъеблагъ, шъукъеблагъ ыӏозэ, имышӏэрэ ӏялэхэм ӏаплъэ ярещэкӏы, имышӏыхэрэ ӏялэри унэм ярещэлӏэзы, регъэблагъэ. Етӏанэ къеӏыкӏыжьы, къэкӏуагъэхэ адыгэу къеӏыкӏыжьы, ау имышӏахэу ащтэ ӏаплъэ ярищэкӏыгъэу унэм ригъэблагъэу джащтэ къысфиӏотэжьыгъ. Дакъикъ блэмыкӏэу быслъымэнышхоу ефэндым къыӏуагъэр зэдырагъаштэнэу зэдэгущыӏэх, ныожъитӏум сӏонджы. Етӏанэ Дакъипшӏ къынэуж а быслъымэныгъэр ящэгъупшэжьы, яадыгагъэр ягу къэкӏыжьы. Дунаим тет къэралыгъо зэфэшъхьафыбэмэ адыгэхэр ащэпсэух. Адыгабзэ амышӏэжьэу, ау лъэпкъ тамыгъэхэр ятучанмэ атетэу Ливием къыщалъэгъугъэхэр, адыгабзэр амышӏэжьэу, ау адыгэ къашъокӏэ дахэу къешӏэхэу дунаим щитэкъухьагъэхэр, Адыгэ быракъыр агъэбыбатэзэ нысэр къащэу, ау адыгабзэкӏэ гущыӏипшӏ къэзымыӏошъухэрэр тыди щыӏэх. Агъэкӏодырэ адыгабзэм зыдихьыжьырэ культурэмрэ тарихъымрэ зэрэгъэшӏэгъоныр, зэрэиныр ахэм ашӏа, хьауми агуи къэмыкӏа? Вуралрэ Сейхьанрэ фэдэу ар зыгу имыкӏырэр мымакӏэу тэгугъэ. Адыгабзэр зэрэсшӏагъэри Холландам сызэкӏом. Еджакӏэр, адыгабзэр сэшӏэба? Зы пчыхьашъхьэ горэм тыщысэу Уралы ышнахьыжъ сипщыкъо Хьалил, сипщыкъо кӏасэ сӏон игуапэ хъун илъэгъужьымэ, тезэщэ тыщысэу Сейхьан ыӏуагъ, алфабери щыӏэп, ау ыӏуагъ, сшъхьэ къинэжьыгъэ тӏэкӏумкӏэ хьарфхэр теплъын ыӏуагъ. Сыхьатныкъо горэм мыры, мыры, мыры къитхыгъэх зэкӏэ. Сэри а хьарыфхэр къин дэдэп адыгабзэр ошӏэмэ. Сытхыгъ зытӏу-зыщ, етӏанэ пшысэу, пшысэхэр итэу зы тхылъ горэ къытӏэӏэхьагъэти, Урал ежьыр еджэ кӏэлэ цӏыкӏум фэдэ, ежьыми къеӏо зэпыты адыгабзэр загъорэ псэлъэ цӏыкӏухэр ышӏэщтыгъ, ау щыгъупшэжьыгъэ, къысэупчӏы фэдэ. Ар заджэрэм сэри седжыкӏыгъ. Илъэс мэзих иукъудыигъэп ар, арба? Етӏанэ, етӏанэ тхылъхэр зэдгъэгъотмэ, зэдгъэгъотыгу Кӏэрэщэ Темботкӏэ едгъэжьагъ. Сятэмэ янахьыжъэу зы тхьаматэ яхэт, адрэхэр зэкӏэ нибжь иӏэхэу хасэр зэхагъэуцуагъэу зэхэсхыгъ. Сигуапэ дэдэу ахэмэ ядэжь сэкӏо, сыкъэкӏожьы а гъэпсэф мафэмкӏэ. Алфавит горэми къикӏыгъэу закъо яӏэу, сэ фэдиз адыгабзэ ямышӏэу а хьарфхэр зэрагъэшӏагъэу къысагъэлъэгъоу, ипэрапшӏэ ащыгъум сэ кирилл алфавитыр слъэгъугъ. Ащыгъум ащ игъорыгъоу бо тӏэкӏурэ къысагъэлъэгъугъ. Ахэмэ зэхашӏыкӏырэп, къеджэх, сэ яфэсэӏотэжьы къызаджэхэрэр. Джащтэу къежьагъ тиадыгабзэм нэӏуасэ сызэрэфэхъуныр. Ау тхьамыкӏагъо ащыгъум тхылъ щыӏэп, еджакӏэри бо шӏу сэлъэгъу. Ау фэмыгъоты зыхъукӏэ сыдигъо угъотимэ ащыгъум зэогъэшӏэжьы. Илъэс пшӏыкӏуим зэбгъэшӏэщтыр илъэс шъэныкъо ублэкӏыгъэу зэбгъашӏэу ӏясэу мэхъушъ, ау ушӏыхьашъурэп. Ау седжэ къэси ныбжьыӏэ цӏыкӏум фэдэу мощтэу сытхъэжьэу Сигуапэ дэдэу седжэ. Тыркуем ис адыгэхэр зэреорэ пщынэуакӏэм фэдэкӏэ Сейхьан ипщынэ къытфыригъэӏуагъ. Хьаткъо Вурал пхъэкӏычэхэр зэриубытрэм сишъыпкъэу сеплъыгъ. Ау Адыгеим ис пхъэкӏычаомэ зыкӏи атекӏырэп, егъашӏэм мыщ щыпсэущтыгъэу пшӏошӏыщт. Сейхьан ипщынэ къегъэӏуакӏэ Адыгеим ипщынаохэм афэдэп, Къэбэртаеми Щэрджэсми атекӏы. Ар ижъырэ адыгэ къегъэӏуакӏэу зыдырахыжьыгъэу зытетыгъэм тетэу хэмыхъоу къэнагъэми тшӏэрэп.